Aleyküm. ATR studiyasında kene de marafonnı devam etemiz ve bugün em Save ATR marafonı ötkerile, amma sadece bugün Qırımda ötkerilgen tintüvler, Rusiye aydutları keçirgen böyle bir mahsus operatsiya, polis taramaları aqqında söz yürsetemiz. Er kesge bellidir endi, sabadan saat dörtte Rusiye aydutları, silâlı aydutları, OMON hadimleri yedi qırımtatarınıñ evine basıp keldiler. Saat dörtte, daa bir kere hatırlatam, daa tañ da atmağan edi. Qış, suvuq, qaranlıq, er kezlerni qorquzıp, yedi qırımtatarı tintüvden soñ tutuldı, FSB idaresine alıp ketildi, bir, bir kişi tintüvden soñ azat etildi, altı kişine nisbeten üyleden soñ Aqmescitteki Kiyev rayon mahkemesi ve Aqyardaki Lenin rayon mahkemesi sıñırlanuv tedbirlerini belgilemekte. Şimdilik olğan malümatqa köre, dört kişige nisbeten sıñırlanuv tedbiri belgilendi, on beşinci aprelge qadar qırımtatarlar apiske alındı, eki insanğa nisbeten mahkeme toplaşuvları alâ daa ötkerilmekte. İsbatlar, demek, bu insanlar terrorizmge alâqası bardır dep qabaatlaylar. Merabañız, sayğılı dostlar, daa bir kere, işte bu Şevketniñ aytıp keçken haberlerni muzakere etecekmiz. O sebepten siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon bağlarını, nomeralarını çıqarta. Bedava şekilde ya Viber vastası ile, ya da Skype vastası ile studiyamızğa telefon açıp suallerini seslendirmege imkânıñız bar. Biz ise özümizniñ suallerimizni şimdi biz ile bağlanğan Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarovge seslendirecekmiz. Refat ağa, selâm aleyküm. Hayırlı aqşamlar epiñize. Refat ağa, mına aytqanımızğa köre, kene de bağışla Gülsüm, kene de bu rus aydutları sabadan öz adetlerine köre basıp keldiler. Bilmeyim, neden qorqalar, insanlarnı davet etselermi, bilesem, İnsanlar advokatnı alıp, bu FSB hadimlerine, taqiqatçılarğa barar edik, amma afsus ki, kene de öz usullarını qullanalar. Siz bir de bir deñişmeler köresiñizmi Rusiye bu aydutlarınıñ areketlerinde? Çünki bu yıl-yıldan, demek, repressiyalar arta, usulları deñişemi ya da yoq? Kerçekten de, bu bugün saba saat dörtte keldiler soydaşlarımızın evlerine ve yedi evde böyle tentüvler oldu. Bağçasarayda eki qorantayı bastılar, Aqmeçitte, Qarasuvbazar ve İçki rayonda oldu. Bu vaqtecik men hatırlamayım saat dörtte kelgenlerini, saat beşlerde, altılarda kelir ediler. Bunı işte mahsus yapalar, çünki kerçekten de eger o qadar soracaq şeyleri olsa edi böyle, ya saba saat sekizlerden soñ kele bilir ediler, ya da, bilmeyim, başqa türlü çağırır ediler. Bunı yapqanları mahsus, insanları qorqutmaq, milletimizi böyle daa çoq, bilesiñiz, yüregine böyle qorqu kidirmek ve milletimiz boysunması içün bunı yapalar. Acınıqlı, çünki Bazı qorantalarda çoq çoq balalı qorantalar bazıları, misal içün, bu Azamat Eyüpov, 58 yaşında, dört balası bar. Şimdi yaşlarını men o qadar bilmeyim, amma ne olsa da, ya da bilmeyim bu Timur Yalkabovıñ beş kiçkene balaları bar ve egizler, soñki egizleri beş ay evelsi doğuldı, Nial ve Ali, eger men yañlışmasam. Ve bir arqadaşımızın yetişmiş qızı olsa da, amma balalıqtan invalid ve çoq ağır bir durumda. İşte bularnıñ hepsini qorqutmaq, aqrabalarına söylesinler, millet çetten baqsın, daa çoq qorqsunlar ve rus işğalcilere qarşı bir söz degil de, böyle bir düşünce böyle düşünmesinler. Mahsus yapalar. Elbette ki, biz añlaymız ki, işğalcilerge birisini tutmaq, yaqalamaq ve ilâhre bunıñ içün iç bir sebepler kerekmey. Yeterli olğan sebep, qırımtatarı olğanı ya da Ukraina ükümetine özüniñ böyle sevgisini bildirmesi ve ilâhre. Bular yeterli. Rusiyege boysunmağanları, zaten olarnı tutuqlamaq içün böyle bir açıq sebep Ola. Faqat kene de şunı soramağa isteyim, bugün ötkerilgen bu tintüvlerni, keçenleri Avropa parlamentosında. qabul etilgen çoq müim rezolütsiya ile bağlaysıñızmı? Çünki onda ayrı bir maddede bizim bütün müim meselelerimiz aytıp keçilgen edi. Siyasiy mabüsler meselesi. Men bağlayım. Gerçekten de bağlayım. Men bugün bir-eki kündüz bergen intervyülerimde bularnı hepsini açıqladım edim. Birinciden, siz söylediñiz kibi, Gülsüm hanım, bir afta evelsi Avropa parlamenti Ukrainanıñ keleceginen bağlı böyle bir rezolütsiya qabul etti ve bu rezolütsiyanıñ içinde Qırımnıñ ve qırımtatar milletiniñ kelecegini böyle inceledi, inceleyip böyle yazdılar oraya ve elbette bu Rusiyeye çoq hoşuna gitmemiştir, elbette gitmemiştir, çünki orada yazıla ki, Rusiye Ukrainanıñ bazı topraqlarını işğal etken devlet ve birinciden Qırımnı işğal etilgeni kösterile, bu birincisi. Ekincisi, burada çoq uzatmayım, amma bu sebep de çoq önemli. Şimdi Rusiye her bir taraftan bu dünyadan böyle yeni qapıları dize de, qapata kendisini, yeni demir duvarları ya demir perde der edik bu evelde sovet zamanında, demir perde yeniden şimdi bu ortaya çıqarmaya başladı, çünki Avropa Birligi ya da Amerika Qoşma Devletleri ya da Kanada, İngiltere, bütün olarnıñ narazılıqlarını şimdi qabul etmeyip, Rusiye er bir halqara teşkilâtlardan çekilmege başladı. Men şimdi de bugün soñunacek daa kendime böyle ögrenmedim, amma eger yañlışmasam, bugün Moskvadan bu Avropa insan haqları mahkemeniñ Navalnıy içün qararını qabul etmeyik deyip böyle bir qarar çıqardılar. Olar tezden azat etilmesi içün Rusiyege çağıruvda bulundı. Evet, evet. Şimdi baqıñız, 2016da bu Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ yanındaki Halqara mahkeme Qırımtatar Milliy Meclisi yasaq olğanını iptal etilsin, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ rehberleri, liderleri Mustafa ağamız ya da bilmeyim Meclis azaları Qırımğa girip çıqması serbest olsun, ya da çoq şeyleri, ya da qırımtatarlarğa orada basqın yapılmasın, ukrainlere de. İşte o mahkemeniñ qararları yerine ketirilmedi. Şimdi bugün Avropa insan haqları mahkemeniñ qararına açıqtan böyle yoq dediler. Böyle bilesiñiz, külümsirep, külümsirep böyle yaptılar. İşte böyle kendisini izolâtsiya yapqan, kendi kendisini qapatqan devlet, elbette, kendi toplumını ezip, kendi toplumına kontrol tutuşı kerek. Amma kendi toplumını ne istese yapsın, amma Qırımda, işğal etilgen Qırımda da işte aynı bu politikanı alıp bara. Onıñ içün siz söylediğiniz kibi, burada alâqalar körüne. Yani doğrumı añlayım, şimdi Avropa Birligi, yani bütün Ğarp ülkeleri aqiqaten de yani böyle pembe közlüklerni çıqarmağa başladı, hususan Rusiyege Jozef Borrelniñ barıp kelgeninden soñra, çünki siziñ de malümatlarıñızğa köre, bilgeniñizge köre, bu Jozef Borrelniñ Rusiyege ziyareti aqiqaten de böyle küçük bir rezalet oldı dep aytmağa mümkün ve büyük narazılıqlar Avropada da bu sebepten bildirildi. Soñra Lavrovnıñ soñki bu aytqanları, Biz Avropa Birligi ile işte munasebetlerni yoq etmege, kesmege azırmız. Soñ Putin endi açıq böyle şantajda bulunıp, böyle ayta ki, yañı sanktsiyalar, yañı cenklerni ketire ve başlata dünyada ve ilâhre. Yani bu olarnıñ endi böyle soñki bleflerimi ya da aqiqaten de endi qorqulmağa başladılar ve endi böyle küçni açıq şekilde körseteler ya da ne? Şimdi siz doğru genelde bir kelimeni qullandıñız, Rusiye elbette blef yapa. Yoq, Rusiye soñunacek böyle Batı ülkelerinen ya da Amerika Qoşma Devletinen böyle bir açıqtan-açıq tartışmağa azır degil. Rusiyeniñ o qadar ne küçü var, ne çaresi var, ne birinciden ekonomikası o qadar küçlü degil. Amma Bular alıştılar, bu Sovet Birliginden bu devam ete. Blef, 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 qorqutma, çünki qollarında, bu bilesiñiz, bir deli, deli bir kişiniñ, başından aqılını coyğan bir kişiniñ qolunda bir sopa olsa, o her bir tarafqa bu sopanen aylana da ve qorquta insanları. Şimdi bu Rusiyeniñ, Moskovanıñ qolunda bu nukler sopa bar ya da silâh bar, bu atom silâhı ve bunnen qorquta şimdi bütün dünyanı. Amma inşallah dünya buña bir türlü birleşip. bir çaresini bulunur deyim. Çünki hepisi şimdi qarıştı. Bir taraftan dersiñ ki, ne alâqa var burada, İçki rayonda, Zavetnaya veya bilmeyim nasıl köyde kelip qırımtatar qorantanıñ evine basqın yaptılar, ya da Qarasuvbazarda, ya da Bağçasarayda. Şimdi belki birisi baqa da dey, ya siz onda ne qonuşuysıñız, dünyanı qonuşuysıñız, bütün zorluqlar mana bizim toprağımızda. Kerçekten de öyle körünebilir, amma bu hepisi bir-birine bağlı. Rusiyeniñ şimdi durumu daa çoq kete-kete zorlaşa da ve bu zorluqtan çıqmaq içün bir taraftan dışarıdaki ülkeleri qorqutmağa tırışa, kendi toplumı da ve aynı zamanda işğal etilgen Qırımdaki qırımtatarlarnı ve digerlerini da daa çoq ezmege tırışa da, kontrolde tutmaya istey. Refat ağa, mına şimdi siz laf etkende rejissörlarımız video köstere de, bu Qırım birdemligi areketi canlı yayın mahkeme ögünden köstere, Aqmescitte, demek, şimdi zaman yayında oldı, andan da böyle bir video kadrlarnı körgendirsiñiz. Qırım birdemligi haber etkenine köre, bu üç yüzden ziyade vatandaşımız mahkeme ögünde toplaştı. Bilemiz ki, şimdi ava suvuq, Sıfırdan altı-yedi derece suvuq bar, qar, amma insanlar buna baqmadan, üyleden berli, belki birevler sabadan bu tintüvlerden soñ bile-bile bu Kiyev rayon mahkemesi ögüne keldiler. Rus işğalcileri, köremiz ki, qorquzmağa tırışa, amma vatandaşlarımız öz sıralarından birevni çekip alğanına baqmadan kelip oña destek köstereler. İnsanlarda qorqu yoq, köremiz ki, buna ne dersiñiz? Sağ olsunlar o kişilerimiz de, maña dün gecesi saat dörtü 20 daqqa keçtiği vaqıt, işte endi bu tentüvler başladı da, bir 20, 25 daqqadan soñra maña haber etmege becerdiler, haber etken kişiler de çoq sağ olsunlar ve beraberlikte sabayacaq bu oradaki olğan olayları diqqat etmege tırıştıq ve dünyağa haberleştirdik bu olğanlarını. Şimdi men de bir saat evelsi Saat yedi edi Kiyevde, orada saat sekizler edi, işte bu Qırımda mahkemeniñ yanındaki kerçekten de semetdeşlerimiz toplandı ve üç yüzden ziyade, siz söylediğiñiz kibi, bazı intervyüleri baqtım, oradaki insanlar kendilerini alıp baqqanlarını kördim ve men orada bu videonıñ dibinde kendimin teşekkürlerimi bildirdim, dedim ki, cemaat, çoq sağ oluñız, Böyle birlikte olğanımız içün, çünki bu çoq önemli, çoq müim. Ve orada men bu seyir ettiğim vaqıt, arqadaşlarımız işte bir-birlerine böyle destek etmek içün oradaki bu insanlarımızı mahkemeden çıqarıp bu polis arabalarına oturdığı vaqıt Allah akbar deyip böyle seslendirdiler. Çoq yahşı keldi, hoşuma keldi. Amma men orada da yazdım, Her vaqıt devam etiñiz. Millet, Vetan ve Qırım. Allah akber, millet, Vetan, Qırım, bu hepisi bir-birinen bağlı. Ve orada bizleri tek bu din sebebinden degil da, qırımtatar olğanımız sebebinden, milletimizden, toprağımızdan yoq etmek içün sebebinden bu bütün basqınlar başımıza kele da, o sebepten bir-birimizni qorçaladığımız vaqıt bir-birimiz dindaşlar olğanımızı hepisine köstereyik ve soydaşlar olğanımızı bildireyik ve vetanperverler olduğımızı da bütün dünyaya köstereyik. Qırım, millet, Vetan. Bugün da böyle bir şeynen ayırıldı işğal etilgen Qırımda ötkerilgen tintüvler, işğal etilgen, yani ötkerilgen tintüvler sırasında Rusiyeniñ bazı bir bölgelerinde de tintüvler ötkerildi. Angi bölge? Kavkaz bölgelerinde tintüvler ötkerildi ve anda Çerkesiya, Krasnodar, Rostov ülkelerinde. Ve eñ meraqlısı şunda ki, anda olar ayrı böyle videolarnı kösterdiler, sanki dersiñ böyle terroristlerni tutalar anda, bilmeyim, sinhronlar, shronlar, işte çeşit türlü silâlar ve ilâhre, ve bularnı işte Qırımğa bağlap böyle kösterdiler, sanki dersiñ Qırımda da bu kibi insanlarnı tutqanlar, radikallar dep. Tintüvler demek bağlı, demek Qırımda da keçirilgen, anda da bu bir gruppa olaraq yañı bir uydurılğan dava çerçevesinde em anda, em bında tintüvler keçirildi dep ve bu videolarnı Qırımnen de bağlaylar, demek iç bir vaqıt Qırımda tintüvler keçirilgeni vaqıt silâ ketirmey, taşlamay ediler, tek kitaplar ketire ediler. Şimdi köremiz ki, silâ da peyda oldı. Yani olar bunı mahsus yapa, böyle birleştire bu meselelerni. Kerçekten de, şimdi baqıñız, bu Putin ve onıñ yanındaki banditler, men bandit kelimesini qullanam, çünki em inglizce, hem er bir dilde bu çoq yahşı añlaşıla. Putin ve onıñ yanındaki banditler kendilerini qorçalamaq içün olar böyle çoq aynecilikke böyle yol bereler da, ve işte söylediğimiz kibi şimdi dışarıdaki bu dünyanı qorqutmaq içün ya da dünyanı şantaj yapmaq içün bazı yönelişlerni qullanalar. İşte dedik ki, bu silâh, nukleer silâhı ya da bilmeyim bu gaz, petrol meselesi ve aynı zamanda şimdi bu Rusiyedeki rus milletini, burada tikaran diqqat olmaq kerek, ya da bu musulman olmağan toplumları birleştirmek içün Putin ve onıñ yanındaki banditler bu insanları musulmanlarnen qorqutmağa tırışalar ve öyle bir köstermege isteyler ki, dersiñ ki, bütün Rusiyeniñ içinde böyle çoq yayılğan, dağıtılğan böyle musulman terroristleri var da, olar bir-birlerinen bağlılar. Ve Putin şimdi başqalarını qurtarmaq içün, birinciden rus milletini qurtarmaq içün, dersiñ ki, işte bu terroristleri tamırlarından orada yoq ete da, işte bir taraftan qorqutıp, oları birleştirmek içün. Dünyağa aynı zamanda, dünyağa aynı zamanda demek ki, biz qırımtatarlarnen ya da başqırtlarnen ya da bilmeyim yaqutlarnen oğraşmayıq, biz ekstremist olğan musulmanlarğa qarşı deyip, kendilerini böyle köstermege isteyler. Kerçekten de Qırımdaki olğan bu künleri tentüv, dersiñ ki, bütün Rusiyenen bağlı böyle bir büyük bir böyle bir banda kibi köstermege tırışalar, amma dünya rusların yapqanlarını episini çoq yahşı bile endi. Ve bundan evel de, bir qaç kün evel Qırımda da ve Qazanda da tintüvler keçirildi. Demek, tutulğan insannı Qazandan Qırımğa ketirip, mahkemege celp ettiler de ve, demek, qoranta başını eki ayğa apske aldılar. Ömür arqadaşı bir aylıq ya da kiçik balanen, demek, ev apsinde qaldırıldı. Bu davalar, çünki şimdi köremiz ki, terrorizm areketlerinde, şimdi ise bu yañı dava terrorizm desteklenüvi maddiy ceetten, demek, bu insanlar, aytqanlarına köre, volontörlar, demek, em hasta balalar içün para toplay ediler, em de Afrikada suv olmağan ülkelerde, demek, quyular qazılması içün maddiy ceetten yardım ete ediler de, savap qazana ediler, islâm dinine köre, böyle bir yardım ete ediler. Şimdi köremiz ki, yañı davalar uyduralar, bu volontörlarnı da qorqutmağa tırışalar, asıl da iç bir areket yapmasın, kimsege qoşulmasın, yardım qolunı uzatmasın dep böyle bir areketlermi? Şimdi baqıñız, bu diktator rejimleri episi aynı printsiplerni qullana ve mehanizmlerni qullana. Diktator rejimleri içün hepisinden pek çoq qorqu köstergen bağımsız, kendileri düşüngen insanlar. Diktator rejimleri kendileri arasında birleşken insanları, bağımsız düşüngen insanları hiç bir vaqıt istemez. Ve o sebepten şimdi bu Rusiye rejiminde Putin ve onıñ yanındaki banditlere köre siz hiç bir türlü areketler ya da cemaat işleri yapa bilmezsiñiz, eger buña razılıq almasañız, eger bu devletiniñ inisiativasından olmasa. O sebepten şimdi işğal etilgen Qırımda her bir böyle kendisine, kendi faaliyetini cemaatnen beraber alıp barğan kişi ya da cemaatqa hızmet etecek kişileri şimdi Rusiye böyle bir duşman kibi köre de ve bu böyle faaliyetlerni tamırdan yoq etmege istey. Şimdi Rusiyeye köre hepisi evlerinde oturacaq, ne yaqın, ne uzaq qomşularınen bağlanmacaq ve eger bir türlü ihtiyacları olsa ya da istekleri olsa, varıp oradaki işğalcilere baş işte uracaq ve olardan bir şeyler soracaq. Öyle yapsañ, sen olarğa yahşı. O sebepten şimdi birinciden orada bizim aktivistleri ve böyle gönülnen çalışqan kişileri yoq etmege tırışalar, kerçekten de. Refat ağa, biz tabiy ki bilemiz ki, Ukraina akimiyetiniñ bugün işğal etilgen Qırımğa böyle dos-doğru irişimi ne yazıq ki yoqtır. Ve elbette ki, böyle dos-doğru şekilde anda kirişip bu vaziyetni çezmek ve ilâhre usullar da ne yazıq ki yoqtır. Faqat şimdiki qullanılğan usullarnen, yani şimdi Ukraina ükümetiniñ, akimiyetiniñ elinde olğan aletlernen ne yapıla bile, nasıl tüşünesiz? Buradaki Ukraina devlet organları şimdi kendi nelerini, narazılıqlarını kösterdiler, daa kösterecekler. Amma siz söylediğiniz kibi, böyle effektiv ya da böyle meseleni çezecek mehanizmler qolunda yoqtır, çünki Qırım Rusiye tarafından işğal etildi ve orada bütün kontrol Rusiyeniñ qolunda. Amma kene de işte bu halqara mehanizmleri Ukraina devleti daa çoq ziyade aktiv qullanışı kerek. Krımskaya Qırım platforması degen bu toplantıya azırlıqları daa çoq düşünip alıp barmağa kerek. Ve elbette burada şimdi Ukraina toplumın içinde rus işğalcilere kündüz, saba, bilmeyim, aqşam ya da gecesi Rusiyege qarşı çalışqan siyasiy küçlerge, şahsiylerge devlet destek etişi kerek ve birinciden buradaki qırımtatarların olğan qollarında aletlerni destek etişi kerek ve ebet bunıñ içinde ATR televizion kanalımız da oluşı kerek. Şimdilik demek tek cemaatqa bildirmek, halqara cemaatçılığı bilsin de ve sanktsiyalar olsun, yatırımlar olsun, demek basqı etmek içün Rusiyege tek halqara cemaatçılığına bildirmek çaremiz qalmaqta şimdi. Bu birincisi, amma tek degil, bu bildirmekten başqa çoq konsultatsiyalar böyle qonuşmalar oluşı kerek. Çünki bilesiñiz, men böyle sizlernen de az qonuşmayım televizion yardımınen ya da başqa körüşüvler ola, bazıları Böyle biraz açuvlanıp da soraylar, ya neçün olar bu vaqtecek böyle, böyle yapmadılar da, ne, olar añlamaylar yoqsa? Yoq, elbette, hepisi er bir şeyni añlay. Amma her bir ülkeniñ, her bir toplumınıñ kendin, kendisine bağlı böyle meraqları bar. İqtisadiy menfaatlar. E, menfaatları bar. Ve bizlerge şimdi bunı añlatmaya kerek. Şimdi Rusiye böyle bir, bilesiñiz, belki de böyle çoq büyük böyle şekilde böyle bir pelvan kibi körüne, amma bu pelvan endi derece hasta. Aqılı gitti bu pelvannıñ. Eger bu ayu dey, kendilerine ayu dey, işte bu endi böyle saruş da degil de, aqılsız qalğan bir büyük bile bir dağdan çıqqan bir ayuya kibi qoşa da ve endi bu ayunı sipayıp da, ilâc verip da terbiyelemege endi çare qalmadı. Bu ayunıñ soñu endi bilinmiş. Bunı kendi bu qışta yatqan ana bu obanıñ içine tıqmağa kerek da ve her bir yerini qapatmağa kerek. Soñ ondan soñ belki bu qasta ayu biraz tikaran tadiyeleşmeye başlanır. Men, bağışlañız böyle natural şekilinde añlattığımı, onıñ içün biz şimdi Batı siyasetçilerinen qonuştığımız vaqıt biz bularnı añlatmağa tırışıyıq. Deyik ki, dialog zamanı Putinnen endi keçti, bitti, olmacaq. Putini endi tek küçnen yerine ketirmege kerek. Yani siz nasıl tüşünesiz, olar endi bunı añlaylarmı? Çünki zaten olarnıñ büyükten-büyük liderleri bu aqta daa yüzyıllarca evel aytqan edi, on yıllarca evel aytqan edi. Otto fon Bismarcknı köz ögüne alacaq olsaq ya da Winston Çerçillniñ daa bir qaç meraqlı lafları bar. Yani olar endi bunı añlaylar, doğrumı? Añlaylar, añlaylar, amma daa birleştirmesi biraz zor ola. Bu, bilesiñiz, nasıl bazı qorantalarda, bir qoranta içinde beş-altı adamı belki kimerde zor ola bir fikirge ketirmege, milletin içinde nasıl bu birleşme meselesi çoq zor çezile, işte dünyada da öyle problemalar bar. Amma Putin bugünleri yapqan, yapqanı. Dünyanı birleştirecek kibi ki maña bir ümütler, çoq ümütler bere. İşte bir taraftan bu boysunmağan insanlarımız çoq sağ olsunlar, Qırımdaki toplanğan ve bir-birlerine destek köstergen soydaşlarımız da çoq sağ olsunlar, boysunmağan milletimiz çoq sağ olsun. İşte böyle-böyle dünyağa biz kendimizi de köstereyik de ve dünya bu meseleni çezdiği vaqıt, inşallah bizim haqlarımız da uzaqta ve çette qalmaz. Refat ağa, yañlışmasam, bugün siziñ davañız boyunca da ruslar, demek, mahkeme keçirmekte ve bilgenimizge köre, nevbetteki mahkeme fevralniñ 26-sında, bu Qırımnıñ qarşılıq künü, demek, böyle bir simvolik mahkemeni keçirmege isteyler bu künü, 26 fevral künü. Maña öyle köründi da, çünki kerçekten de öyle er afta bu, işte, sözden mahkeme deyen toplantılar ola. Ve bu toplantılar, mahkemelerde işte şimdi o meni suçlayan ya da oradaki bu prokuratura tarafından şaatları şimdi olar çağıralar. Ve men söylemiştim, bu bilmeyim altmışmı, yetmiş dane ne qadar maña qarşı insanları çağırdılar. Men bugün dört kişini bilem böyle maña qarşı köstergenleri. İşte Eyvaz Ümerov, Bu Murat Yazıcıyev, ondan soñra, eger yañlışmasam, Dilâver Seydametov Yaltadan ve Asan İzetdinov, bu Kolçugino köyden olsa kerek, dört dane kişi işte ruslara dediler ki, bütün qabaat Refat Çubarovda, o insanları ve milleti, qırımtatar milletini böyle qozğardı ve o suçlu deyip öyle söylemişler. Digerleri deyler ki, yoq, suç yoqtır. Amma şimdi mesele men suçluyım ya da suçlu degilim, onda degil. Mesele onda ki, ruslar işte Qırımtatar Milliy Meclis azalarını ve diger milliy areketimizde faal çalışqan insanları mahkemege bermege devam eteler. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, biz ile bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qırımtatar Milliy Meclisi reisi, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti biz ile canlı bağda edi, sayğılı dostlar. Şimdi Qırımnen bağlanayıq, aq qorçalayıcı Lutfiye Zudiyeva biznen bağlanmaqta. Lutfiye hanım, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar, Lutfiye hanım. Soñki nasıl malümat bar? Mahkemeler şimdilik yekünlendimi, yoqmı? Çünki video kadrlarını köremiz, insanlar mahkeme ögünde pek çoq. Er bir altı qırımtatarınıñ, demek, davası baqıldımı ya da daa baqılmaqta? Şimdi beş daqqa evel haber aldım, bütün mahkemeler bugün bitti ve afsus ki, bizim vetandaşlarımız, bizim dindaşlarımız Ve olarnıñ arasında qart insanlarımız bu gece endi evde olmaycaqlar ve olarnı eki ayğa SİZOğa bıraqtılar. Siz umumen alğanda, yani bugün saba, bugün artıq gece dep aytmağa mümkün, sabanıñ dörtünde ötkerilgen tintüvler ile bağlı mına siziñ şahsiy fikirleriñiz neden ibaret? Malümatlarıñızğa köre, nasıl şekilde tintüvler ötkerildi, mına tintüv normaları ve ilâhre angi bir şekilde böyle zıt keldi, Neler bozuldı? bozuldı ve soñra olar, menim añlağanıma köre, özüniñ yanında özleriniñ ponitoylarını ketireler, doğrumı? Aynen öyle ve birinci yılları olar saat altıda, yedide kele ediler, şimdi ise tap saat dörtte keleler. Ne içün öyle yapalar? Olar isteyler asıl halq toplanmasın, qomşularıñ, soy-soplarnıñ, dostlarnıñ haberleri olmasın, çünki saat dörtte insan yuqlay ve kimse tüşünmez bir şey olayatır dep. Bu sebepten öyle erte keleler ve ekincisi, olarnıñ yanına aq-uquq qorçalayıcılar ya da advokatlar yetişmesin dep, bu sebepten tintüvlerni saat dörtte keçireler. Bir yerde advokatlarnı yibermediler ve maña añlatqanına köre, bugün bir-eki qadınlarnen laf ettim tintüvler bitken soñ. Olar soray ediler, mümkünmi biz advokatlarnı çağırayıq, haber eteyik. Olar aytalar, siziñ aqqıñız bar, amma siziñ telefonlarıñız çalışmay, çünki biz telefonlarıñıznı aldıq, bu sebepten siz advokatlarnen bağlanıp olamazsıñız. Öyle tenqit ettiler. Ve ondan ğayrı, er bir evde yufaçıq. balalar edi. Bu balalar bu tintüvlerni köre ediler ve, elbette, olar içün bu yaramay ve pek tesirli bir facia. Ve olarnı da, inşallah, bir qaç ay devamında endi kötermege kerek olur, çünki bu balalar endi babalar artından asret çekecekler, babalar artından, qartbabalar artından, çünki, aytqanıma köre, qart insanlarımız da bar bugün. Şimdilik babasız qalğan bu apishanege alınğan siyasiy uydurma davalar boyunca balalarnıñ sayısı qaçqa şimdi yetti? Evel 180, 190-ğa yaqınlaşqan edi, şimdi qaç bala? Daa tünevin yüz, bir daqqa. Daa tünevin 177 bala edi, bugün daa 15 dane küçük bala qoşuldı. Endi 200-ge yaqınlaşmaqta. Ve mına Gülsüm dedi ki, bu işğalciler özleri kelgende ponitoylarını da ketire ve özlerinen kerek olğan böyle bir isbat olacaq kitaplarını da ketirip taşlaylar. Bu, demek, siz laf ettiñiz, bu insanlarğa, vatandaşlarımızğa kelgeni vaqıt böyle bir şeyler taşladılarmı, yoqmı, nasıl tintüvler ötkerildi? Olar kerçekten de er vaqıt öyle yapalar, ponitoy degen insanlarnı özlerinen ketireler ve olardan sorasañ, siz nasıl mında kelip çıqtıñız, qaydan haberiñiz oldı? Olar aytalar, mına men kete edim yolda, olar toqtadılar ve ayttılar, siz bugün biznen tintüvge keteceksiñiz. Demek, saat dörtte ya da saat üçte bu insanlar bir yerde kete edi ve olarnı FSB hadimleri tapıp ketire ekenler. Elbette, bu bir yalandır, bu uydurma, çünki bu insanlar aqşamdan azırlanalar, olarnıñ haberleri ola. Bazı oquv, nasıl aytayım, öyle bir yuridiçeskiy tehnikum bar, anda aqşamdan haber eteler, kimerde balalar keleler tintüvge ve aytalar, bizim, nasıl aytayım, Mecbur ettiler. Mecbur eteler kelmege. Biz istemeyik kelmege, amma biz oquymız, biz bu oquvnı bitirmege kerekmiz, bizlerni mecbur eteler mında kelmege. Bu sebepten mına biz kelemiz ve işini yapamız. Ve bugün de daa bir soñki sualim, işğalcilerge boysunğan matbuat vastaları, siz de bu aqta Facebookta yazdıñız ve şimdi de fikriñizni seslendirgeniñizni isteymiz, sabadan böyle haber oldı ki, Kavkazda ve Qırımda 19 radikalnı FSB hadimleri tuttı da, olar bir de bir areketler, patlavlar azırlay edi dep silâ kösterdiler ve Qırımda insanlarnı Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep tuttılar, altı, yedi insanda demek tintüv ötkerildi. Bu, bu dalğa demek ötkerildi de ve şimdi köstereler, em silâ köstereler, Qırımda tintüv ötkerildi, insanlar şimdi belli bu tutulğan qırımtatarlarda bu silâ tapıldı dep. Bu neden sebep böyle yapıla? Baqıñız, halqımız yedi yıldan belli özüni pek cesür, pek, nasıl aytayım, aqıllı bir şekilde köstere. Silâhlarnen olar oğraşmaylar ve Qırımda yaşağan insanlarğa qarşı silâhnen çıqmaylar ve, elbette, bir patlavlar ya da öyle bir şeylernen oğraşmaylar. Endi olar köreler, qaç yıl qırımtatarlar terrorist ya da ekstremist dep lağaplarnı yapıştırmağa isteyler, amma olmay, çünki ne halqımız inanmay, ne de Qırımdan uzaq olğan insanlar, olar da endi inanmaylar, çünki añlaylar, nege FSB bu şeylerni uydura. Endi bugün ise öyle bir spetsoperatsiya yapalar, er şeyni qarıştıralar, bir arağa ketireler, Çünki Qırımnı bilmegen insanlar, Qırımda yaşamağan insanlar bunı oqup inanacaqlar. Demek ki, kerçekten qırımtatarlar arasında öyle cinayet yapqan insanlar bar. Bu sebepten biz bugün buğa qarşı çıqtıq, açıqtan yazdıq. Halqımız bunı, bu FSB hadimleri ilân etken bir operatsiyağa bağlı degil ve iç bir vaqıt bağlı olmacaq. Biz bir-birimizge yardım etemiz ve inşallah, eminmiz, bu yolda ğalebe qazanarmız. Çoq sağ oluñız, Lütfiye hanım, bizle bağlanğanıñız içün. Eyiliklerde körüşkence, inşallah. Server Çolakçik. Hayırlı haberlernen. Hayırlı haberlernen. Server Çolakçik bizle şimdi bağlana. O, men yañlışmasam, işte mahkeme binası yanında bulunğan insanlar sırasında. Server ağa, selâm aleyküm. Edi. İyi aqşamlar. Server ağa, bugün ötkerilgen tintüvler ile bağlı siziñ şahsiy fikirleriñiz neden ibaret? Soñki haberler neden ibaret? İşğalcilerniñ yapqan bu tintüvleri bir de bir şekilde digerlerinden şimdi ayırılamı ya da episi bir sistemağa kire? Men bellesem, bu bütün FSBniñ areketleri bir sistemada. Çünki biz tek yedi yıldan berli bu qanunlara köre mecbur yaşamağa, amma Rossiyada yaşağan din qardaşlarımız endi 30 yıldan berli bu, 20 yıldan berli bu şeylerge oğrağan. Ve bütün Rossiyada musulmanlar ağır bir vaziyette. Bundan eki kün evel olğan tentüv, siz aytqanıñız kibi, Qazandan buyana eki Abrat hoca ve küçük balalarını ketirdiler, demek, olar terroristler. Birisine yardım ettiler, muhtac insanlara yardım ettiler ve olarnı bu şey içün cezalamağa isteyler. Onıñ içün bugünki keçken tintüvler de bu sırada. Bir-birine yardım etken, bir-birine qulaq asqan, bir-birine mıqayt olğan insanlarnı yoq etmege peşinde bu ükümet ve bu ükümetke ükümetke çalışqan insanlar. Tutulğanlar sırasında siziñ tanış-bilişleriñiz bar edimi? Yani şimdi esassızca qabaatlanğan qırımtatarlarını nasıl bir şekilde tanıy ediñiz? Nenen olar oğraşa edi? Malümatlarıñız barmı? Ya, menim malümatım bar. Bu altı din qardaşlarımızın, vatandaşlarımızın arasında menim tanış insanlarım da bar ve men tanımağan insanlar bar edi. Amma malümatqa köre, mende olğan malümatqa köre, olar siyasiy mabuslerniñ qorantasına yardım etken insanlar, aktivistler, Bağçasarayda iftarlar keçirgen insanlar. Şahsen men Ernest İbragimov degen din qardaşlar, din qardaşımızdan tanışım, biz beraber Qırım balalığı degen teşkilâtta iştirak etemiz. Bu siyasiy mabuslerniñ balaçıqlarından oğraşamız, olara yardım etemiz, olarnen ayda bir kere körüşemiz. Demek, bu aktivist insanlarnı şimdi terroristlikte qabaatlaylar. Neden sebep böyle insanlarğa nisbeten böyle yanaşalar? Demek, bir-birine yardım etmesini ya da bundan evel tutulğan insanlar, demek, terrorizmde qabaatlanğan, endi apis müddetlerini alğan, bilemiz ki, qorantalar, beş, yedi, sekiz, on balalı qorantalar bar ve umumen alğanda, mına Lutfiye Zudiyevadan laf ettik, endi 190-ğa yaqınlaştı ve balalarınıñ, demek, babasız, vaqtınca babasız qalğan balalarınıñ sayısı artmağa, 192, mına şimdi Gülsüm saydı da, 192 bala şimdilik babasız vaqtınca qalmaqta, bu demek on yıl, on beş yıl, belki inanamız ki, ertece bu müddetler biter de çıqıp olarlar, amma şimdi bu balalarğa yardım etken insanlarğa bile basqı eteler, neden sebep bu balalar asıl da ne yardım, ne de bir şey körmesin dep, bu qorantalarğa bile basqı yapalar, Burada ayırmaq terrorizmnen içün. bağlaylar. Baqıñız, bunda bir-eki mesele bar. Birinciden, bundan ögüne yaqalanğan insanlarımıznı terrorist olaraq kösterdiler, amma olarnıñ durumı aksine köstere. İç bir insan özüni qabaatlı dep saymadı ve qabaatını özüne almadı. Demek, olarnıñ yarlıqları, olarnıñ lağapları bozuldı. Ve oña baqmadan, oña baqmadan. Buzladı, baq. Alo. Alo. Daa bir kere bağlanmağa tırışarmız Server bey Çolakçiknen, işğal etilgen Qırımdan biz ile bağlanğan faal vatandaşlarımızdan Köremiz ki, biri. faaller yardım ete ediler. Yardım etken, demek, babasız vaqtınca qalğan balalarnen oğraşıp, biz köre edik, mına Server de dostumız, O da bir ayda aytqanı kibi, toplaşa ediler, dersler keçire ediler, kezintige bara ediler bir de bir şeerge. Bizim yayınımızda Dilâver Memetovnıñ aytqanına köre, bu tutulğan vatandaşlarımız sırasında bir çoqları Moskovağa barıp, qırımtatarlarnıñ aqlarını qorçalamaq içün ötkerilgen piketlerde de iştirak etkenler. Yani, Şevket, menimce, olar. Umumen alğanda, bir de bir areket yapqan insanğa qarşı bu kibi repressiyalarnı qullanalar, işte digerleri körsin de, iç bir areketke, iç bir faaliyetke, bilmeyim, iç bir yardımğa ve ilâhre ıntılmasın, yapmasın. Yani bu episi böyle qorqutuv siyaseti içerisine kire. Mına Azamat Eyüpov edi, sen aytqanıñ, Moskvada bu piketlerde esli-başlı insanlar arasında, bu insan da endi altmışqa yaqınlaşqan, o da Moskvağa O piketke barğan edi öz narazılığını köstermek içün. Bu o 2019 senesi böyle bir narazılıqta iştirak etken edi, amma köremiz ki, Rusiye uquq qorucıları, bu aydutları er bir insannı nezarette tutmaqtalar. Demek, sen bir faal areket yaptıñ, bir de bir aktsiyada iştirak ettiñ, demek, seni soyadıñ, adıñ episi belli ve nezaret eteler, bir manaçıq tapalar tutmaq içün, demek, Böyle insanlarnıñ sayısı artmasın dep, olarnıñ sayısı, aksine, eksilmesi içün böyle bir areketler, basqılar yapmaqta. Olarğa, bilesiñ, manaçıq da kerekmey, qırımtatarsıñmı, tamam, yeter. Server Çolakçik bizge qayttı. Server bey, buyurıñız, devam etiñiz. Devam eteyim fikirimi. Ve men aytqanım kibi, bu yaqalanğan insanlarnıñ arasında özüni terrorist degen ya da cinayetçi degen qabaatını özüne alğan insan peyda olmadı. Amma ükümet dünya arasında bunı köstermege istey, demek, Qırımda terroristlerden küreşi. Amma Qırımda terrorist peyda olmay. Ve bundan baqmadan, serbestlikte qalğan din qardaşlarımıznıñ durumı daa daa ziyade qaviyleşe. Ve özüniñ silâhsız küreşinden vazgeçmey insanlar. Ve bu insanlar az olsun dep, bir-birine yardım etmesin dep, çünki bir insanlar bir-birine yardım etse, demek bu repressiv maşinasına qarşı qorqu olmaycaq. Biz bilemiz ki, birlik olıp biz Vetanımıza qayttıq. Birlik olıp öz aqqlarımız içün küreşni çoq yıllardan beri devam etemiz. Amma öyle şekilde insanları qorqutıp, İsteyler ki, bir-birimize mıqayt olmayıq, bir-birimize yardım etmeyik ve bu silâhsız küreşimizden vazgeçeyik dep, böyle areketler alıp baralar. Ve bugün sabadan FSB hadimleri bu press-slujbası tarqatqan videoda bar ki, silâ köstereler, çünki şimdi insanlar añlamay, bu videoda qırımtatarlar barmı, yoqmı, çünki insanlarnıñ beti bile sürtülgen, betleri körünmey ve çünki bilemiz ki, Tintüvler em Kavkazda ötkerildi, Rostov vilâyetinde, Krasnodar ülkesinde ötkerildi ve Qırımda. Şimdi epsini bir arağa ketireler, epsini bağlaylar ve deyler ki, mına terroristler em anda, em Qırımda tutuldı. Bunı nege, Rusiye vatandaşlarını qorquzmaq içün, demek mına bu musulmanlardan mıqayt oluñ dep, ya da halqara cemaatçılığına köstermek içün yapalar, mına biz Qırımda, demek, terroristlernen küreşemiz, köresiñiz, silâları da bar dep. Baqıñız, bu eki fikriñiz de doğru. Birinciden, Rossiyada endi yıllardan boyunca bu islâm dinini qabul etken ya da islâm dinini kütken terroristlerden küreşeyik dep, içerideki olğan halqqa öyle bir yalan tarqatalar. Çünki bular aşağan etmekleri böten aşamayıq dep köstermege isteyler. Bular, bularğa millial paralar ükümet ayıra bu terroristlerge qarşı küreşmek içün. Ve bu paralar böten ketmey dep köstermek kerek. Demek, terroristler bar. Kerçekten de olar bar, olardan küreşmek kerek. Qırımda olsa, Kavkazda olsa, Qazanda olsa, anda olsalar da olarğa qarşı küreş kete, iş kete dep ükümetin içinde olğan halqqa bunı köstermek isterir, birinciden. Ekincinden de biz bilemiz ki, Qırımda olğan basqılar biz öz Vetanımızda, öz toprağımızda, öz dinimizi kütip, öz adetlerimizi kütkenimiz içün biz, bizge qarşı bu areket kete ve dünyağa Rossiya köstermege istey ki, olarnı iç birisi toqunmay, camiler açıq, medreseler çalışa, namaz qılmağa birisi tesir etmey, birisi keder etmey. Baqıñız, biz tek terroristlerge qarşı küreşimizni devam etemiz. Demek, halq aralara bu fikirni köstermege istey. Amma biz bilemiz ki, esas fikirleri ne? Esas fikirleri bizlerni bundan, demek, bu gibridnıy deportatsiya etmege, qorqqanlarnı Qırımdan çıqarmağa ya da Qırımdan çıqmağa istemegenlerni, Qırımda susıp oturğanlarnı isteyler. Ve bu şimdiki zamanda bu olarnıñ planları darqatıla. Halqımız öyle qaviy, qattı durum aldı ki, bularnıñ bütün yapqan işleri, bütün yapqan, aytqan yalanları bötenden-bötenden keçecek. Çoq sağ İnşallah. Çoq oluñız, sağ oluñız. Server bey, bizle bağlanğanıñız içün. Server Çolakçik işğal etilgen Qırımdan faal bizle canlı bağda edi. Sağ dostlar, biz ise Şevketle bu bölükni yekünlemek mecburiyetinde. Programmasını seyir etiñiz. Bir-biriñizge muqayt oluñız. Körüşkence.